بلق ليلي قدياني واد بليفا لسنقو برو بدني الإمام خشرن دولة علي عثمان وي دولة بغشو بلوسيفا وري لي مالي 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 وري لي ما وري لي ما وري لي ما وري لي ما وري لي ما. نافج مبغيدي دلي مني دلي تبا. شما دیار بکراشوتی و بدنا وزی بگرم کانی قصابانا ولاد کانی و بربرا وزی کرکا شغلی سیواسی بکرم لسر جانی خوب قتینم وزی بجم کرو دینو ورب همو کلو کدرتنا وري لي مالي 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 ما وري لي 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 ما. نافج مبغيدي كك حسين لي مني مني تما. ساعتا و خوش به. تماشاوان نجا ام گیشتن بشه که اوسا خوش کو. از وی بشه گله که حز دکم. وی بشه دا هم صحبته یا وی بشه دا دردکی ما هي ام خوازن وی درده حتی ساعت 11 به هفدورا پارو بکن. دردی ما چیه؟ دردی ما هو کو چاندا موزیک و فولکلورا کردی من وی داره ام خبر بده. ایرو دم وانه من هنه من دست بکا برنامه دجمه باس کربو. ام هم موزیک لی بخن هم هم صحبت کی بکن. جا کو صحبت گنجابه از باورم هن خوشتر و رنگینتر دبه. از باورم وجی جهاز صحبت گنجات که جا دهب گنجی شیرین، دهب گنجین دلال، دهب گنجین لاو، دهب گنجین کو به چاندا خو به هنرا دی و باو خو باپیر خو کال خو گرتنه و هیچ دوام دکن. هر چقدر کوچبر بومن جی سوریه هاتبن ترکیه جی هیچ و کار و خباتا یا باو و باپیر خو جی دوام دکن. کماناس بکن جنیز و که او بخواه هر دو جی جی برای هفدونه سه برا بون اصلا مصا بجن برا که وان کارو جبر کو کارو خباتین وی هبو وقت بجن ایزن نکار بو کارگاه کو دخبتی نکار بو ایزن بستینه از وارم نهال مجی تماشد که او tabi kotici بهاتنای او گله که خوشتر بونا جا سه برانه جا ده وان نهال استودیا ما حاضرن. هوزان محمد. Belê. Tu bi xêr hatî. Saxbê xêra Xwedê li te bê. Tu çawa yî, tu baş î? Saxbê Rebî, Hemet baş bê. Xwedê ji te razî be. Tu birayê mezin î. Ez ji meztir re yek heye. Ji te meztir heye? Belê. Ji min du heb ji min keçiktir hene. Sê jî. Sê ji te piçiktir. Em pênc biran e. Hûn pênc biran e. Çend keçik in? Du keçik in. Du keçik in. Belê. Giştî heft in yanî hûn. Belê. Giştî heft in. Tu yê yên nê mezin ê ê du yê mezin ê. Binê yê mezin ê. Belê. Ez ji te re bêjim Hozan Mihemed, ez ji te re bêjim Hozan Mihemed. Hozan Mihemed. Belê. Tu ev çend sal e tu ji Qamişlo hatî li Cizîrê ne wisa? Belê Cizîrê me belê. Çend sal derbas bû? Xwedê ev haya ev heft sal e li vir im. Heft sal. Belê. Xwedê em ji Sûriyê hatine ji Qamişlo. Belê. Belê ji Xwedê em ev heft salê min li vir im. Ez û kufleta xwe û û dê bavê xwe. Hat zewicî jî? Belê. Zarok hene? Wela me te bin pênc zarokê min. Maşallah. Du kîzin û du keçikin. Du keçikin. Xwedê wan bihêle inşallah. Wek bêjin çend salî emrê te jî naxwaze be. 27. 27. Belê. Xwedê wan bihêle inşallah Muhammed ti ser çava re hatiye em sohbeta xwe dewam bikin. Birakê te jî li vê derê ye. Birakê te navî Fener. Belê. Birakê Fener çi xêr hatî? Xêra Xwedê te. Ti çawa yî? Elhamdulillah baş im. Xwedê ku em genc bûn ji me re digotin wisa sîxik sîxikê me derdiketin digotin ha ha biye balix biye cayê te simbêlê te jî derketin elhamdulillah. Elhamdulillah. Ti çend salî? Xwedê 18. 18 salî. Ev çawa ye hûn niha Muhammed ez ji te bipirsim. Belê. Mesela weş kîja ez Sûriyeyê de dibînim yani em bêjim bi axlebî mesela Qamişlo Belê. Heqeten destê wan muzîkê digire, hunerekî digire, her çi be yanê. Destkariyekî dikin, hunerekî dikin. Îlla şuxulekî dikin. Belê. Malbatê de heye kesekî bi muzîkê re eleqedar bibe? Xwedê em bi sasa me ji bapîrê xwe me girtiye, ji bavê xwe. Bapîrê min Mehmet Elî. Mihemed Elî. Belê. Mehmet heye. Bavê Elî ye. Belê. Ew eslê xwe em ji Hezexin. Hasinî ne. Eslê xwe Hezexê ne. Belê. Ji Hasinî ne. Belê. Te dît vija Xwedê ew çûna rehmetê rehma Xwedê li miriyê te bê li wa bê. Xwedê te dît vija bapîrê bavê min em ji bavê xwe elmî ne ji bapîrê xwe te dît van tê wa hene me li wa de Hesan. Heta em gihana vê jêrî. Ew wê kemençeya destê te de hûn jê re dijin ribab. Ne wisa navê ribab e yan kemence ye? Kemançe ye, erebî dibê ribab. Ha erebî ribab e. Belê erebî ribab e. Dedî li Mêrdînê jî mesela Midyadê wana gelek zêdetir zêde jî tê lêxistinê bû ew kê. Gelek hejî dikin miletê me. Ê Sûrî jî û wê Tirkî jî gelek hej kemaşê dikin. Çawa ye Fener çawa ye? Tu Fener karî wî çawa ye? Tu ecibînî? Xwedê karî super e belê. Ez gelek spasiya wî dikim û fenê wî û hunera wî. Tu gîtarê ji lê dixî yan? Xwedê ez Tu tenê ribabçî? Na ez gelek saz didim li cembişê didim, ûdê didim, baxlamê didim. Belê. Ji xenî kemaçê. Ê saet xweş. Deka em yekî lê bixin dûra em ser dest sohbeta xwe bikin. Tamam Fener bila. Bila Fener ev car bêje. Fener ji yekî ji we re bêje. Tu çi bêjî Fener? Şevên tarî dixemlîne. Ana Fener te te li vir çî mektebê? Min vir mekteb nexwendiye. Te nexwendiye? Min li Sûriye xwendiye. Tu jî niha li Cizîrê ji xwe. Ez jî niha li Cizîrê me. Cizîrê. Te karê muzîkê re jî Ez karê muzîkê re xebat dikim. Tu zewicî yî tu jî? Na. Wêrim bêjim. Na ew genc. Em hê genc. Hê tu genc î. Tu karê muzîkê re tu gîtarê lê dixî? Ez gîtarê lê didim. Ê de baş e ka de ka em dengê te jî bîzin dengê te jî meraq dikim ya rast. Ka kerem ke bırak. Şevê û tarî ji bîr tînim bi xewnê dat xemlînim ez û tu evîndarim stranek ez dixwînim yar. Şevên tarî jî bîr tînim bi xewnê dat xemlînim ez û tu evîndarim stranek ez dixwînim yar. Ez û tu mem û zînim ez û tu eşq evînim ez û tu heyv û rojin ez û tu Ji dil de em bi hev re na. Ez û to mem û zînin ez û to eşq evîn ez û to heyv û rojin ez û to. Ji dil de em bi hev re na. Weke rojil mil derket hestir jê çavê min ket Aşqa te çiqa zor e di dil de tîr û xencer yar. Weke rojil mil derket hestir jê çavê min ket Aşqa te çiqa zor e di dil de tîr û xencer yar. Ez û to mem û zînin ez û to eşq evînin ez û to heyv û rojin ez û to ji dil de em bi hev re me. Dengê te jî gelek xweş e ya. Memnûn Îca hûn her du jî ji Qamişlo ne, malûm e malbat jî ji Qamişlo ye. Malbata me ji Qamişlo be. Niha ev te got heft sal ez li vê derkê me. Heft sal e belê. Heft sal e tu li vê derê. Mesela têkiliyê te mane bi Qamişlo re rewşa wê derê çawa ye? Xwedê rewşa wê çêkî wilo te dît derin lê şer jiyana. Belê. Û xwedê derin jî xweş e weke Qamişlo Dêrik xweş e. Şer tê de nîne te dît. Bes piçekî maîşet kêm e. Şixul nîne. Te dît milet rezîl e. Bê ceylan e, bê av e, bê gaz e. Rewşayê gelek nexweş e. Gundê we kîj e gunde li wê derê û nava Qamişlo bi xwe Nava Qamişlo bi xwe ne belê. Niha mesela malê we filan we kes heye di wir de? Xizmê we aqrebayên we kes mane di wir de? Xwedê hene. Hene ne wisa? Aqrabayê me hene bes ama ez û birayê xwe aîleta xwe min li vir in. Hûn hatine vê Belê me hatine vê. Hûn bana xeber didin yanê? Bana xeber didin belê. Mesela hevalekî min jî hebû ji Qamişlo bû. Belê. Car cara diçû Qamişlo, diçû ser wek bêjin erdekî wan hebû, diçû ser wî erdê. Car cara diçû dihat yanî ca min jê re goya min got tu natirsî yanî goya li Qamişlo tiştek tune ye yanî wek bêjin tirs û xofek tune ye. Lê digot hesreta wê derê di dilê min de ye. Belê. Yani meriv bêriya wê derê dike heqeten yani. Zaroktiya te li wê derê derbas bû ji xwe Mihemed. Li wir zaroktiya em derbas bû belê. Ez li wir Xwedê dama. Xwedê gelek şîrîn e Qamişlo. Ez belê. Bêhna wê, cewê wê gelek min bîriya yê kiriye. Te bêrî kiriye? Belê, gelek. Te vê rastiyê te ku yani herî dawî de yani ya. Ya meriv dereka ku meriv bijî, meriv zaroktiya meriva li wir derbas bibe. Elbet meriv bêrî dike yani. Gerçi emrê te yê zêde tine, yê fener jî emrê wî zêde tine ama dîsa wê hesreta wê heye di dilê meriva de. Can ha hûn her du Cizîrê ne, malbat jî li Cizîrê ye. Malbat jî wir e. Heyata we nû çawa ye heft sal derbas bû ya rast em bêjin ama. Çawa ye li wê derê Cizîrê hûn çi dikin? Xwedê Xwedê min çina daweta te dît, şahiya min daweta dikin. Mesela ev dawet zêdetir yê yên Sûriyeyê ne yan Xwedê yan yê Cizîrê jî ne? Nîvî miletê me yê vir in ama hindik li bin tibê me yê Sûrî ne. Ew jî li vir in belê. Û daweta mesela ferqiyetek heye dawetên yên Sûriyeyê yên Cizîrê yan jî yên ê vê derkê. Ferqiya wê te dît Piçikî miletê me yê vir Cizîrê hê dema berê dimeşin dawetê xwe hê tedî soqaxa çêdikin devera wilo şahiya xwarina miletê xwe dibê xweştir e wilo dema berê tedî sê şeva bû du şev bûn ên mile yê me Sûrî tedî şevek bû. Li molê bûn li holê bûn salê bû. Belê. Dimana saet heft dihat milet heta saet dehê 11 Jê beled bûn, xelata xwe dan, çûna mal. Ama niha ez ez bêtir diecibênim yanî ev du şev û sê şev weka berê te dît xweştir e. Ez dibê milet werê û bimênê û kêfê bikê şahiyê ez dibê çêtir wilo ez diecibênim. Ya rast ecibandina min jî ev e. Nizanim belkî çawa bêjim mesela dawetê salonê te dê rojek no heta em dikarin sê çar saet e newsa sê çar saet e tên û xilas dibe lê dên de mesela cilûberg hene rabûn rûniştin heye xwarin heye edetên dinê hene mesela li cem me nizam li cem we hebû tune bû nizam li cem me mesela darka zavê hebû. Belê. Dara zavê. Belê. Darekî me sênc me jê ra digot. Me wê sêncê me jê dikir. Belê. Me bi cem we jî heye nizanim. Cem me jî hebû. Hebû nisa? Belê ya. Mesela dara em bêjin me sêvê pê ve da tenî, balona pê ve da tenî, şekira pê ve da tenî. Herî dawî jî me dîkekî pê ve da tenî. Binê dîk. Me serê dîkê jê dikir. Ca xwe tê ku bûk dihat roja bazarê bû mesela. Roja dawî. Bûk dihate zave piyê xwe li wê darê dixist, dar dikete erdê. Kî li xwarê wê dîkê bigirtina, zave wê şevê dibû mêvanê wî kesê ku dîk girtiye. Yanî zave wê şevê dîk dixwar. Edetek bû yanî evîna. Belê. Ca van edet malûm e dê salonê de tune ne. Na. Anca meriv wek bêjin dawetên li derve meriv. Belê ji derve çêdibê belê. Deka û madem behsa dawetê kir. Belê. Çika wisa straneke wisa xweş heye wisa bi hereket. Belê ez ê bêjim ez ê straneke te lê daweta ez ê bêjim wextê belê. Deka kerem ke bira kes. Star yar hawar yar hawar yar hawar ya star Nava min hala hawar nav arkadaş hawar nav arkadaş hawar Ji qarê weka kubar ji qarê weka delal Bi navê min helal qey hawar yar hawar. Bila şevka tarî bê, bila şevka hewrî bê, bila şevka tarî bê, bila şevka hewrî bê, gava keçikiya min bê, maçkirina rûkê rasê. Wê xurtê 14 sal bê, ay wera wera wera, ay wera keçê wera, ay wera kilê wera, ay wera hetê wera. Seydi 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 tişkî bêjim nexeydi Seydi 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 şevê bara eydi şevê bara eydi Ramusan bidem keçi tun gaydi Seydi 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 tişkî bêjim nexeydi. Seyda mini gavri boz, seyda mini gavri boz, le berderi kemera çu, berderi kemera çu, kıraca cu kıraçu. Seyde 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 tişki janda hayde, seyde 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 şebe var hayde. Saeta te xweş, dest xweş. Nizam wê ribabê riba yan bejin kemençe zahmet nizam meriv lê bixe ya. Xwedê kek Hesen zahmetiya wê xwedê gelek heye. Yani meriv pê xwe serê xwe pê ra bêşîne yani. Tabii akid. Newsa? Belê. Ez zan hema wisa rakim ez nikarim lêxim yani. Na. Zahmet e. Belê kek Hesen çukanî va mirakirî da te dît şahiya daweta min digo. Belê. Çukanî bi muhenebî ji muhena elmê ama mezinayî murakî de bar nakin. Gelek mezinayî gotina ne pêş neketin. Pêş neketine. Zahmet e Zahmet gelek. Ez dest pê nekim ana yani. Kêfa xwe yê tu dibêjî. Min ya xwe got bêje. Dema ji ser çavana. Dema çavana ji divê navberê de mesajên we jî tên ez ê mesajê we jî bixwînim li ser ya Facebookê, Twitterê û Instagramê dawiya hefteyê binivîsînin mesajê xwe hûn dikarin bişînin. Kesê ku Facebook û Twitter û Instagram bi kar nayîne xeta me ya WhatsAppê jî vekiriye. Ka hevalê min li jorê kes heye nizanim di rejiyê de hinek mesajên ku ku wisa malbat ji hev gelekî dûr in xwe nagînin hevdû bi riya me ye xwe bigînin hevdû. Yek ji wan malbat e ew e ku ew jî li Iraqê yek wek bêjin nasekî wan xizmekî wan li Iraqê dijî. Xwişka Leyla vê mesajê şandiye. Got hevalên û dikarin fotoğrafî wî jî bidin nîşandanê. Gotiye navê min Leyla ye. Muhammed niha li Iraqê heft salî ye. Ha gotiye ev apê min e. Navî wî jî Muhammed e. Fotoğrafekî wisa delal şandiye ji me re. Heft sal e gotiye min neyîtiye min zaf jî bêriya wî kiriye. Bavê min û diya min dije niha li te temaşe dikin li Iraqê. Helîme silav dişînin. Dayika dibêje pîrika min jî di heftiye li benda te ye ku divê fotoğrafê derxê. Walla divê hema îre em derxin. Hevalên ka bû fotoğrafê wî derxin. Avaz dîsa jê û kamera bişînim peyamê ra min şande hevalên û dikarin di wir de di peyamê de bivînin. Saet xweş. Na navê Hemza ye gotiye. Fotoğrafê eh fotoğrafê Mihemed hat. Bira paşî rica dilê me de nebîne ev de heftiye pîrka te Leyla li gel me ye bira heqê xwe ji li me helal ke. Wallahi anha min dîte ku min got ez nîşan bidim. Hemza jî çavreş neviyê min gotiye Hecî Mizaffer silav dişîne we ser çavê min ser serê min. Mesajeka dî jî hatiye gotiye ke ku siba te bi xêr be te mêvanên Deheb hunermendên stranbêjên ciwan te kiriye mêvan, ez jî ji Qamişlo me li Îstanbolê rûdinêm gotiye. Navê min jî Mihemed e, silavê xwe ji birakê Mihemed re û birakê Fener re dişînim, silava ji we re kiriye. Silavê me jî ji bo yan e. Ser çava re. Ji Îstanbolê mesajeka di jî hatiye ji Başakşehîrê, gotiye ke ku sibata xwe ye ez ji Efrînê me li we temaşe dikim, mala we ava be ku we hunermendên Sûriyê we kiriye mêvan, we saeta te xweş. Ahmet vê mesajê şandiye ku gelek kes daxwaza jî kirine ji we. Em ê daxwazê wan heta ku ji destê me hebe em bêjin. Yani binê mesela gotiye binê gotinê ji kî gotiye ji Hüseyin Ömerî gotiye ji ji Mêrdînê hema kî hebe karime lêxe kî nas dike dibêje Mêrdînê kî hebe bira wî lêxe. Muradê kinê mesela neke xwastiye. Ceyni sirê de çi ye? Hûn ê çi bêjin ji me re? De bila fenerê. Bila fener sıra fenere. Fenerê me belê sıra ya. Fener di vê navberê de me qet sohbet nekir. Piştê muzîkê jî ez ê hinek pirsê min hene ji te re. Malûm e gencên me yên li Cizîrê niha rewşa wan ka çawa ye yên Sûriyê di nava wan de ye ji ber ku ka pîlanê te çi ne em ê behsa van yekan bikin. Ka çi ye di sirê de? Xwedê sıra gencê me de pêçek xebatê dikin ew jî ser muzîkê. û çixulin jî. Yani tu şevek heta êvarê tu nav muzîkê de yî? Ez subê heta êvarê ez Gençlik Merkezî de jî me. Ya Cizîrê de. Spasiya xwe ji mamosta re dişenim Hecî Şûlan. Belê. Mamosteyê min e. Ez ser xebat dikim tê de konsera tiştê vedin. Yani mesela gencên wê derkê muzîkê re eleqedar in? Gencê wê dê rihê wan muzîk e yani mîsal muzîk ser hemê tiştî re ye. Belê. Cim wan. Te dil heye mesela tu planeka te pêşerojê Tu dibêjî mesela ez zarok bûm planê min da min digot ez ê bibim doktor. Ama ez nebûm. Ez bûm pêşkeşvan. Xwedê ew rastî ya doktorbûnê ew dilê min de bû. Dilê te de jî bû. Bazatan muzîk sinatê me ye. Ew tenê sinatê me. Dem muzîka xwe em berdewam bikin. Muzîk ser hemû çîrê ye. Yanî Fener ez tişkî ji te re bibêjim. Evîna vê daxwaza me û doktor heye belkî ya Muhammed be jî ana. Xwaza Muhammed be jî. Ev sedema dê û bavê me ye. Ji ber ku diya me bavê me pirî dixwastin ku em bibin doktor, em bibin doktor, em bibin doktor. Ev dilê ji ber loma zaroktiya me de heyalê me ev e yanî. Ku ema îro kîja zarokê jî tu destê xwe dê dibêje tu vî çi ez dibim doktor. Yani ev e heyalê. Bav dibêjine de zaten. Bê doktor ew bibê gelek xeyalat tiştê dilê me de hene me bigihê de. Ez ê bê ez gelek dixwast ez bim hunermend ez mezin bim û ez pêş bikevim. Ama elhamdü şükür ez dîsa gama mirada xwe. Belê. Gihîşte mirazê xwe yani. Elhamdülillah belê. Dîsa ez gama muzîka xwe dîsa ez pêş ketim daweta şahiya. Li Sûriyê gelek me nas kirim. Heta diga Şamê te dît em bûn. Malbata min bû. Bavê min bû. Birayê min bû. Me dawetê wa şahiyê wa lê dan. Belê. Belê. Saeta te xweş. Ca Fener vê stranê ji bo ku kesekî ku mirazê wan bi dilê wan nebiye. Kesekî ku dixwazin tiştekî bikirina nebûne. Yani ez û te em negihiştine mirazê xwe. Vê stranê bira ji bo wan were. Bira ez hêvîdar im dilê wan be. Deka kerem Yar dilê min dargirtî Ez esîrê şevek lale Li ser dil dad nale Dil bîra min da yarê Li ser dil dad nale Dil bîra min da yarê. Dariya şev da çû xwar Dil bûye tar û mar. Dariya şev da çû xwar Dil bûye tar û mar. Bi te qet jiyan nabe Dil bîra min da yarê. Bi te qet jiyan nabe Dil bîra min da yarê. Te gula ber bêna min Tu evîna dilê min Hem derd û dermanê min Ah belaya serê min Tu gula ber bêna min Tu evîna dilê min Hem derd û dermanê min Ah belaya serê min Hev tu nexuya nayê Tirsim îşev sibe nebe Li kurma roj dermayê Çi bûye vê dinyayê Li kurma roj dermayê Çi bûye vê dünyayê Şevi reş bilarem Rojî geştim ya me ben Şevi reş bilarem Rojî geştim ya me ben Ez û tu li ba hebin Heta mirinê yadê Ez û tu li ba hebin Heta mirinê yarê Tu gula ber bêna min Tu evîna dilê min Hem derd û dermanê min Ah belaya serê min Saeta te xweş be. Rakî Fener, mala te ava. Tabii te got ez dixwazim bibim doktor. Em negihîştin mirazê xwe ez û te. Ca plan çi ne? Te wek mesela birakê xwe ku ew birakê te wek pêjî kekê te Mihemed ew dixwaste ku bibe. Hunermendek, hunermendekî gewre, yekî mezin. Ceyê te çi ye nizanim? Xwedê pêşî xwe te dextorbûnê dest pê nebû. Sinatê me me yek. Ew jî muzîk e. Ez jî hêvîdar im rojek ji roja ez jî bime hunermendekî wilo naskirî bim. Wilo biçekî dinyayê wilo me nas bikin. Ev tenê ya dilên de ye. Niha mesela ji me re digotin. Mesela digotin Êdî berê hinek meslek pîşe hebûye, doxtorî û avûkatî, parêzerî ya mesela malimtî, nûjdarî wana hebûn. Lê populer bûn. Ji ber ku wek bêjin kesekî ku di wan mesleka de be xwediyê astekî bû jî qedr û qîmet jî didanê. Ku berê te gotina ji diya xwe re te ji bavê xwe re te gotina ez ê bim ez ê bim stranbêj ez ê bim hunermend ez ê bim hozan ê gotina kurê bi ser eyb e ya tu çi dikî ev îşê îşê nizam ê kî ye ca em dibînin ku mesela kesên ku debara xwe ekonomiya xwe aboriya xwe mala xwe pê debar dikin bi muzîkê mesela ca muhîm ew e ku meriv kîja karî jê hez bike ku tu jê hez bikî ez bawer im tê bi ser bikevî. Ez bawer im tê bi ser bikeve. Ji ber ku mesele ev e hezkirin e. Hezkirina. Tabii meriv jî divê meriv bawer jî bike. Belê. Baweriya meriva jî divê hebe yani. Belê rast. Ca hêvî dikim tu jî bigihîjî meqsed û mirazê xwe înşallah. Memnûnim mişte. Saeta te xweş be mala te ava be. Di vê navberê de gelek kesên ku dixwazin tişta dixwazin em em bijin muzîkê dixwazin. Gelek kesa îstekê dixwazin. Ez bêjim ha hê dilê we de xweştir çêbe ev yek. Gotiye ke ku siba te bi xêr be ji ez Kurdekî Efrînê me ez li we temaşe dikim. Stranên Efrînê hene birakê me dikarin bêjin gotiye. Xwedê dem hebe min bêjin İnşallah. nizam ez dibêjim. İndî ez davêjim ser we. We got we got we negot îndî kêfa xwe newin. Xeber e. Dem hebe em bêjin inşallah. Silav û rêz serçavêm serserê min. Ji maletê jî mesaj hatine. Keko gotiye siba te xwîr be. Van hunermendên me yên ciwan bi aweya dengbêjî jî dikarin bêjin gotiye. Yan tenê stranê ew kê hene? Ez ê ka dengbêjî bêjim. Hazir kiriye Muhammed? Belê ez ê bêjim. Ya Siloko re belkî tu nas kirî bavê Ekrem. Belê. Ew jî dengbêjekî kevn e. Belê. Milet gelek jê hez dike te dît. Ew jî dengbêja yê Sûriye. Belê. Silo. Silokor jê re dibê tê kor bû digotin silokor. Belê belê. Belê bavê Ekrem. Belê bavê Ekrem. Ez ê kawî bêjim ji bo temaşvanê me û çike insanî me guhdar bikê tê mezin jî yani ama ne genc ama mo siranê te dît genca jî bêjin. Em ê ka mezina jî bêjin ê ka. Ya ka dengbêjiyê. Dengbêjiyê em ê. Tedî dengbêjî û karê dinê tedî piçek ji hev cuda ye. Ekî tabii. Newsa mesela meriv meriv zanibe amûrekî lê bixe û meriv bi pê re bêje ew jî senetek e. Meriv hem amûrê wek bêjin strana zanibe bêje û meriv dengbêjiyê jî li gel wê bêje ew jî senetek e. Ew jî senet belê. Rast e. Ca tê bêjî ji me re. Ez ê bêjim ez ê bikim a çi bêjim. Tika kerem pêje. Birakê Mihemed. Te got navê strana wî çi ye? Leylo. Leylo. Leylo belê. Acaba ew aşkê Leylo bûye? Ekîd aşkê Leylo belê. Kuro dîna Xala min nezan bû tu firarî tu qaçaxî kuro dîna tu bi kêr nayê. Xweş be, birakê ezîz. Valla ta di vê navbê de jî ketim di WhatsAppê de şey di Facebookê de jî dikevim wek bêjin weşana me ya zindî ji ber ku kesekî xwe nagihîjin televîzyonê ji bo wan jî heta ji destên ve hebe ez Facebookê jî li ser malpera me ya TRT Kurdî TV'yê ez belav dikim van vîdeoyê we jî saeta te xweş be. Siloyê Koro bêguman ew ji ji Qamişlo ye ew ji Navê gundî tevî tibşeyê ez ji bî bîra min çû. Belê. Ew li gunda. Bi girêdayê Qamişlo ye. Ser aman tibê nemaqa Qamişlo girkê legê de ye. Wa. Belê. Ew jî dengbêjekî gelek kevnetor e û kevna. Belê. Dengbêja tevî te dema Miradê Kinê rehma Xwedê lê be. Bê beriya Mirada jî belkî. Yekî kevne yanî. Ke gelek. Ca ana Hozan Muhammed. Bele. Niha xusûsî we got em li daweta em lê dixin. Daweta bele. Malbat jî zarok jî ji xwe li Cizîrê ne. Cizîrê bele. Ca heyata te çawa derbas dibe? Mesela tu ev ji ber ku heft sal e tu li niha li Tirkiyeyê. Tirkî jî biçek hîn bûye ez bawer im. Ya ez Derdê xwe dikarî bêjî. Belê. Ez dikarim derdê xwe bêjim belê. Digot digot tu zanî îngilîzî digot ez zanim. Digot digot heta ku derdê xwe bêjim. Digot derdê te çi ye? Digot ez îngilîzî nizanim. Yani wê zane bêje yani. Digot ez nizanim îngilîzî bêjim. Ya jî ê te jî te xwe xilas dikî yani. Tamam yani îdare ye. Heyata nû çawa ye ji bo te? Jiyana nû ya li Tirkiyeyê çawa ye? Çawa dibînî? Xwedê kek Hesen Xwedê bi we dibûrê bama Xwedê bi çekî te dît jiyana me ser daweta ye em daweta dikin. Xwedê di roja dawet te dît nebê Xwedê carna te dît Xwedê ji xênî daweta naşe te te işê dî nake te dît daweta. Malbatê re digerin yani em bêjin çin ciyê geştuguzariyê. Ah yani dosta û hevala re carna min dironên koçka de carna te Miletê me gelek hejê dengbêjbûnê dikin, hejê civata wilo tevî weke dama berê. Digerên zilamê mezin in, genc in, pîrek in. Gelek cara ez û bavê xwe em pev re çûna, gelek cara em derê wilo jî ronîştina. Bavê te li heyatê ye? Ah, belê. Ew jî bi tîma bi we re ye û diçin daweta tên? Na, ew herê ew ayrî çi, ez ayrî çi belê. Ew jî çi daweta dîsa? Belê ew jî Bi malbatî hûn li daweta ne, ne wisa? Belê, ew jî dengbêje Fexredîn belkî. Fexredîn. Fexredînê Mehmed. Fexredînê Mehmed. Belê. Fexredînê Mehmed ji xeynî û ca birakî te jî hebû, ne wisa? Me behsa min destpêkê de behs kir. Diyar e. Navê wî çi bû? Birak Diyar e. Diyar navê Diyar bû, ne wisa? Belê. Aha diyar ew niha li Antalyayê ye ji ber ku ca kar û xebatî wî hebû me nikar yanî me gazî kir destûr nikar bû bixwastina. Gelek hez jî dikir ku were. Gelek kêfayî jî dihat walla bes destûr çênebû. Destûr çênebû. Bi hevdû re hûn her sê bi hevdû re nediçin daweta şahiya? Xwedê ez ayrî çim te dît te dît fe orga û carna birayê min in diyara carna Fenera û Merena. Bi hevdû re çim tên. Ez kemaçê dibêjim te dît rexsê ya. Belê belê. Wek edî Şêxanî digaviya we ew dibêjin. Saet xweş mala te ava be. Di vê navberê de hinek daxwaz hene kes vana bêjim. Ka gelo hûn dikarin bêjin, dikarin bêjin. Axo eman ya ciwan heco. Tiştê wisa hene li cem we? Tamam. Heye. Aha. Axo eman tamam e. Yekser çêbû. Ay ay. Gotiye ke ku li Sêrtê ez niha li we temaşe dikim silavê xwe ez dişînim ji te re û ji mêvanê te re we saeta te xweş. Ji Îstanbulê, ji Rihayê, ji Enqerê jî silavê we hene. Mesajê we jî hatine ji ber ku mijara me ama em sohbet û muzîk em dikin nexwest bira mijar biguhere. Kesên ku fotrafê sûretên zaroka şandin ez ê wan jî înşallah sibê ez ê derbixim. Dîsa ez mesajê we li gel vê mijara me li gel sohbet û wek bêjin muzîka me hebe dîsa em ê ez ê berê xwe bidim mesajê we. Fener. Axwe eman? Axwe eman. Deka kerem kece. Çend ez kuştum, çend ez kirme vê belayê. Axo aman êş û derdê vê dünyayê. Çend ez kuştum, çend ez kirme vê belayê. Çê dünya kapuç vala Ah aman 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 Ah aman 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 Ah aman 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 Çê dünya kapuç vala Ah aman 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 Ah aman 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 Ah aman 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 Bindar kirim, ez pir kirim ve zeriye. Hişim dibir gava û çûê beriye. Bindar kirim, ez pir kirim ve zeriye. Hişim dibir gava û çûê beriye. Ne silavek ne dileri Ah aman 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 Ah aman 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 Ah aman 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 Ne silavek ne dileri Ah aman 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 Ah aman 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 Ah aman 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 Aman. Saeta te xweş. Veke fener. Di vê navberê de nêzîkê saet 10 deqê me wana maye. Ez hez dikim zêdetir em strana jî godarî bikin. Belê. Tê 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 tenê bêjî yan hûn ê pêk ve bêjin? Ez Çawa hesab kiriye? Ez hêvîdar im Hozan Mehmet Hêvîdar ez tenê. Ha. gumacal hebe ez ê straneke xwe bêjim. Te nivîsandiye? Belê. Welle. Ha, ez ê bêjim e, ne awazê min in û gotin yem ê min in. Belê. Dixwazim bêjim bî demê pek ve Edeka kerem ke. Kerem be. Ser çi gotiye nizanim. Xwedê e, İlla meseleyek evîniye wê heye. ekîd. He? Evîniye. Belê. Diya zaruka ji ana hal me temaşe dike ha. Tabii ki. Migo diya zaruka ji ana hal me temaşe dike. Belê. Paşket nebêjî evîn mevîn zanim Na. çi. Serê te nekeve belayê. Sabram nayê bête dilam. Sabra te nayê, Sabra sabra min nayê. bê te nayê dilo. Belê. Deka kerem ke bira kes. Kerem dar bêrbî. Sabram nayê bête dilom Piyana ke bu dirom Sabram nayê bête dilom Piyana ke bu dirom Kader roje sene bine Dikene ke şebu dirom Kader roje sene bine Dikene ke şebu dirom Çavên xiyanakê Dil bi xeyna te şanakê Emir bibe 101 sal Ev dilê te bikilo Emir bibe 101 sal Ev dilê te bikilo Saet xweş. Min min wê ribabê min dixwazim ez lêxim ya. Ta ez keke Nurla ez radibim piya ha. Tika se dernaxe dernaxe. Se dernaxe. Tamam. Te got ev zehmet e. Kek Hesen. Ya kesekî ku wisa em bêjin wekayê bi te ve ye. Awsa jî bikim. Tamam. Tişkî wisa bikir. Ji virê ye ew kame. Belê. Cê xwe. Wisa bêjim xene xene hûn jî hûn jî bibînin çiqa çiqa wek zehmet e. Divê meriv her her tiştî jî lê nexe. Saeta te xweş be. Ev ev mesela li Behra Reş heye. Karadenizê yani. Lê li wê derê jî kemençeyek heye. Rast e. Farqiyeta wê heye. Ev çerme vîna. Xwedê ev çerme te dît ke kesin. Cemedê re dikeve dengê wê dikeve. Ama ew ji germê re tê çerma ji cemedê re siz dibe. Germ godiye de tamama. Çerme çi ye? Ev yê masî ye. Masî? Belê. Wa, min got ev yê mare sa kavî hene pûlmûlî hene. Ev yê masî ye. Te dît hemû kemaçe jî ne kemaçe ne kek Hesên. Te dît kemaçe ne laza jî hene. Rê laza ha mebesta min ew bû. Ê laza jî hene. Ew ferq ne wisa ferqiyeta wan heye. Gelek heye. Te dît ev koda wê heye daireyê eyrî ye, ev eyrî ye, ev eyrî ye. Lev sor dibe te dît. Ev ne xusûsî tiştekî vîna heye nizanim. Taybetmendiyeka wê. Darê wê ya darê qenc ser darê qenc dimêne kek Hesen te dît. Darê gwîz jî ya ev miyê hespan e. Miyê hespa ye vîna. Deka kerem ke ez bidim ez bidim hosteyê wî. Paşke ca. Ca Biraki ezîzna hûn her du bi hevdû re jî dibêjin. Wek bêjin birakî we şiyar diyar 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 jî heye. Bavê te jî lê dixe her bavê we jî bavê min jî vî karê dike. Ca sona vî ew çav ve yani mesela hûn ê Planek we heye û vegerin mesela yan jê bêjin roj were em ê dîsa herin wê derê ziyaret bikin. Mesela tu zû de neçûyî ne wisa Mihemed? Zû de xwedê ez neçûma. 5 6 sala belkî sal heye. 6 sala tu neçûyî wê derkê. Tabii meriv heyata xwe ya ji ber ku ev der welatê we ye ji xwe. Belê. Yani birayê me ne. Yani firqiyeta we û firqiyeta ku yekî ku niha li vê derê birakê me ti ferq tune. Şûn hatine welatê xwe. Şeş heft sale malum e min got meriv bêrî dike. İnşallah roj were wê wê îmkanê wê derfetê çêve ev şer û pevçûne wê xilas bibe. Yani hêviya me heye ya rast hêviya min heye ez bêjim wê xilas bibe rojekî. İnşallah. Xwedê Teala mezin e inşallah. Xwedê Teala avakî vî agirî bike. Bergo gelek insanê penaber jî bûna çûna Iraqê, çûna Ewropa, hatine Tirkî jî. Gelek rezîlî tevî meliv dîtin. Ama kuştinî jî dîtina yani gelek insan gelek ezab dîtin miletê me yê Rojavayê Sûrî. Tanaz mes zarokê te te got pênc zarokê min hene. Belê. Piçûkên emrê wan çiqas e? Sê zarokê min li vir çêbûne. Belê. Di do kîzin. Belê. Û yek kurik ew jî her sê kurik in. Bas do kîzin yek weke dî. Yê mezin çend sal ye? Ya mezin xulamê te bê heft salî ye. Xwedê emrî dirêj ke. Na mesela zarokê te hene. Keçik e, belê. Keçik e. Mesela niha zarokê te hene. Malum me te yê meriv dixwaze heyateke xweş ji bo wan meriv hazir û amade ke. Ez barim niha dest bi mektebê jî kir. Belê mektebê zarokê min çin, di keçikê min çine Diçin newsa diçine mektebê. Tedî ew eğitima vê der, perwerdeya vê der û ya Sûriyê jî piçek ferqiyeta wê heye. Lê ez bawerim mamosteyên yên ku ji Sûriyê hatine ders didin nizam laqê mekteba keçata hatine nehatine nizanim. Kek Hesen Xwedê min zarokê xwe şiyandin rastî. Bergo welat cihê me ev jî welatê me. Belê. Cihê me te dît. Em xwe nahesibîne xerîb. Belê. Xwedê min zarokê xwe te dît rotma wa Tirkî de wa. Xwedê piçekî heyvekî dayî Xwedê heyvekî zehmetî kişandin. Baba em fêm nakin baba wilo ama heyvekî şirî dayî va rotma wa jî ji we razî bûyî de. Na Xwedê Tirkî dişanlin ji we fêm nakim. İdawit dişanlin ji we fêm nakim. Zarokin tabii zû dielimin. Ha maşallah. Maşallah. Xwedê emrê wan dirêj bike inşallah. Xwedê dê ba mezin bike inşallah. Saeta te xweş be, mala we ava be. Fener daxwazeka te, gotineka te heye tiştekî sonê dawiyê de tu bêjî. Sonê de dawiyê de ez silavê xwe ji her kesî re çênim insanê me dihsênê. Û hêvîkê min tenê heye. Ji ber ku Xwedê Teala avekî vê agirî lê bikê. Amîn inşallah. Welat vegerê weke berê. Amîn inşallah. Saeta te xweş be. Her sal be. Mala te ava be. Çî ser çavê min ser serê min hatê birakê Mihemed. Mala te ava be. Di dawiyê de em stranekê biqedînin çê dibe? Tamam em ê pevre bê. Deka. Deka xwe hazir kin ez ji xatirê xwe bixwazim. Temaşevan nêja sibê heman saetê de saet nehan da em ê li gel hevdû bin. Sibê Sê nivîskarên hêja wê mêvanê min bin. Em ê behsa nivîskarî û her wiha wek bêjin pirtûkên kurdî bikin. Heta wê hingê bînin di xêr û xweşiyê de her tişt bila li gor dilê we be bi straneka em bêjin keleporî em ê xatir cewab bixwazin. Defe cekerim kir. Kurê mîr û paşa me te bidne min, te bidne min. Ne sultanim, ne sultanim, ne sultanê dîwanî me, taxîna me, taxîna me. Ne sultanê dîwanî me, taxîna me, taxîna me. Ez sultanim, me sultanî vî warî me, daxîna min, daxîna min. Me sultanî.